Neli te arjulang lang parpalo, pini ghotona do pulo, so puthai nang pila. Lalo, nelitum mo pen dak medical along nangkeledun pen ke dak, laso ahut ke nelitum nangledun ahut ke roire lang sitame alangli angho pen nangchethan. Ahok alam si bang nangchethanlo je alangli abangke dukan dolo, isi kulat chingpulo rong along. Kulat chingpulo sitame hala keche a-oso abang. Latum post oso sitame arni ong ko pen sitame baki chobom. Lason kechak abang chohangbom titi ajat do. Amat lasi mo pen alangli pulo neli non puja aphrang ke lapen non puja ahut ke neli baki pithekthe. Lapen dak ke rong adukan pina apot hormu ta kom som apot neli baki pithekthe. Lason ta mo pen alangli nangchethan ateng ke. Amat alangli abang pudunlo baki pithekthelo pu nang dak pen damlo. Amat hala oso abangke isi hormu langpo, oso hormu langpo isi ta varphit, isi ta langpo isi varphit. Amat lasonlo pulo tangte hala dukan akulat ahemphu abangke lake madu sitame aning thivekpo, kalima di. Lasi aning thi pen amat hala abang ta choklo nang damlo dak pu amat anke hala oso abang aning chepathilo dak pensi, mane isi ta varphit longledetlo mati di. Longledetlo amatsi alangli abang aning chepathilo dam pen hem pen direct nopak kesan amplut si dak adukan along akulat along vangsi aberenda along amatsi direct attack lo abangphu hala dukan kulat abangphu aphan. Lasi lason abangphu aphan pulo tangte lake ilitum non isi pudam nang, ilitum non asonson atok anu anta abang keche aso ke nangkaphereji kali, ilitum hasi arong thedung thedung along sitame abang nangkachenek nangkahelo asonsi non theklonglo ilitum Karbi arat. Lalo, non alangli areng so chot puta kali, non aphu along ta keroi long throksi nerkep dolo, lapen alangli along kaprek kaprek sitame amek dolo. Lasi lason abangphu aphan pulo tangte isi sodak pen ingsai nangji lapen ahok kangsai long nangji pusi non nelitum sitame demand abang ke lalo. Lasi laso ateng abang ke nelitum aphan Kheroni Police Station OC atum aphan sitame nelitum birta longlo. Lasi alanglitum amethang asai pachunvekpo pu alanglitum aphan nelitum ningthelo. Lasi madu abangphu sitame lason abang klemkledet nangji. Lalo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen. Areng aso abangphu amen? Areng aso abangphu amen, alangli amen abang ke Babu Teron pusi chethan. Babu Teron Langparpan, alangli rong abang. Lapen pu alangli asopo lo je. Alangli sitame isi theni nangpachethan dun nang. Palang lo, mane Wilhelm adukan along vanglo, amat baki aphrang ta nangchek bom, dia lo amat dukan ta baki ta kelong ta dolang, amatsi pini bayar ta bayar ni, amatsi poya ta pini ke chenglo, amatsi pini dukan baki pini thik pusi thanlo ni ko abang, amat oso abang pini jat no baki nangpi det ni, ita baki ta baki nangchang bom jat le pusi thanlo, amat baki ta aphrang baki dolang, amat pini thik amat damu, amat nangpu than pusi thanlo he ni ko abang he, ko abang he. Amat oso abang ta isi langhoi povar pi, isi langhoi povar pi, pi oso abang ta. Mane chini pi polo ni he. Amatsi lapu abang ta, memang aning chek amat ubai pi amatsi, hena mana nang ta, amatsi hem damlo, amat hem dam pen ma apu atum pen vanglo, jatlo, amat apu atum abang aning chek. Amat pipi tong, pipi tekang lo, alangtum akhei alam pensi, pipu he, dia dia alam si, ni lo, amatsi, pu chepatu sai sai lo, amat lo oso abang ta, nopak van ma pu chepatu ya, nopak abang ta, amat itum athe nongle nopak van tu abang ke. Ma memen nopak chola ma atehang, aphun len chot tekang ta amat oso abang kajilo, amat itum abang ta, deban dekhe lo memang kaji amatsi ya. Amat oso abang kajilo, amat nipu abang ta, aphu along amek, kiti chenabi ong, ulo, abi nai tu hayat mo. Amatsi oklem elo kaphere, mane pini denang, yat nadang pulo, amatsi hospital memen abang. Ok, borom luluk si, mane abi hedi so dada ko si, mane doctor along dak hospital vanglo. Kona arong lo lake? Langparpan. Langparpan. Iso arong. Doctor atum pilo nangtum aphan ko? Dam doctor atum pu abang dak un-elo, amat along kaprek doctor along si non pon nangpo pusi tiki. Kona lo refer nangpi lo? Non abang ke, no doctor along si dam pon nangpo lo, Guwahati ne. Hojai ni ke pon nang si, kude kelang nang si, ako gari panta isi thek kelang tangka ta, memang si, alam ta chiklo ma tangka ta chiri ke jalo. So, aphuthak nanglitum la thana pini birta pilo ma? Report abang dam pen pidam nanglang, pidam nang, pidam nang sitame information papi abang dolo he. Amatsi non jat ma la abang nang, mane nang klem pidun lek nangpo pu lo, la thana along, la nasa rumanda he. Mane vek nangpo pu, hormu ta. Mane vek nangpo pu abang lo, non nang pidun vek nangpo pu lo. Amen pilo la kechor tekang abang ya? Hala oso abang amen chini, sitame apu amen chini, apu amen abang Hiron Chauhan. Langparpan si dolo he? Kalang lo, non la rong, itum rong berang thak he. Ini abang. 2 number Jengkha. 2 number Jengkha. Chalo. Hala ton he, pini asi. jopon, jopon ma lason kali ke ma orang luar ke kan ya, masih no. War kena case ni juga ke, ase dam la nang cholo ni dam ke, masih apa orang kan, hormu chum masih apa orang dam. Masih kan si latum ikan dan latum lah, oh, masih latum lupa wan kan si, lupa wan kan ma nang dukan anu itu, no. Bangkhat lo mane ka ulai lo dukan ke ma la dukan ke ta masih lupa kan direct ni dukan la si. Dukan ya, ma dukan la parok ma. Ni dukan lo. Masih direct ni dukan nangthu ke ma ni bangkha krep phit lo. Mas ma bangkha karo ke ma. Sama aku ya ini bangkha nang phit lo. Ini situ som dan terkena so so la ba. Kan so so ya ini. Itu kan ke bong lo. Dukan lo ta abi ke na abi ke ni. Ini kan na ko atau semua pun anta na ko ko chingan de da. Abi hadak si ke-ong lang la dukan lo. Kalau kan ko ko na bi ko na ba ke ni siang si. Ya ni tadi. Abi hari ini ya. Kalau dah lo lagi apa tuh sama teman dan nama ada. Un-e, nang un-e, nang un-e. Nang un-e mane, apa ni, pinung kan dia.